uMaria. After uMaria ebuzile ba izakwenzeka njani lento ndingasani nadoda nje. Sichaze ke isithunywa ba uzakhonsifwa njani. Uthi mamelani. Uzawuhla umoya oyingcwele abe phezu kwakho. Athi amandla osenyangweni akusilekele. The power of the Most High will overshadow you. So when uYesu esiza akazanga yedwa, the Holy Spirit was there because he was not conceived ngendlela yenyama. Kufuneke into yokubana umoya oyingcwele kuMaria eze azoba omama bayayazi ke azoba yilaleya elungiswa after the cycle. After the cycle kubakho iwumbu ineleya elungisayo so that if kwenzekile kwabakhona iqanda eliye laba fertile libe nebhedi yokuhlala. So the Holy Spirit will come on you as ibhedi. And then the power of the Most High, the Old Testament, when kubizwa uThixo bethi uThixo senyangweni, when kubizwa the Father. Nesithunywa zifika zizokhalakhaza ukuza kwakhe. Zithi uqolo emhlabeni. Inkolelo ebantwini ithini? Uzuko natsho uzuko kuThixo enyangweni. Uqolo emhlabeni. Inkolelo phi ebantwini. So the power kaThixo senyangweni izawuza and incubate him. Because kaloku conceive was spiritually. Ezazinto zesibeleko esinatural azizukwazi ukusebenza ngoba kuthwenwe umuntu ospirit kahle angabe kanti uxile inyama. Kodwa spiritual ngoba akanalo igazi likaMaria, akanalo igazi likaJoseph. Amen. Uphethe igazi lakhe. So uyena kufuneka amthwale, uyena kufuneka amfukame. When the Holy Spirit comes in you, Maria, to make a bed, the power of the Most High will come and overshadow you, not your outside, your spiritual womb, so that other incubate the Holy Spirit, the Father, the Son. Oh, Jesus. Slow. Now ufikile ngokukhona semhlabeni. But ufika ke ngoketheni enxiba inyama. Nabela unyana eyindlalifa. Izinto zonke izezakhe. Kodwa sibake zixesha elibekwe nguyise lingekafiki uphansi kwabagcini. Until ixesha alibekelwe nguyise lizale. Oh my God. Now the very same thing when eqala ingxoxo yakhe namaJuda namaFarisi uthi phayana I am Antumanga Moses. I am is among you. I am the bread of life. John 6:35. John 8:12. I am
Surely I am has sent you. John chapter 8:12. I am the light of the world. Now who I am, he has explained, but I am in what ways? Chapter 10, I am the shepherd of the sheep. Verse 11, I am the door of the sheep. As usual, as men lost, but I am the shepherd. The shepherd is here himself. I am the shepherd. I am the door. In this door, you are eating the bread of life. In this door, almost I am the bread of life. When you eat, you see as in soda. We are without me or uyidlayo inyama yamaliseli khazi lami unobomi obungunaphakade. I am the bread of life. John 11:25. I am the resurrection. I have come to deal with Umufa. Now I'm going to the by the time I see a mamlash because when he raised he was demonstrating I am the resurrection. Where is that painting? Akuseka nomntwana ukwazi uphinda asondele. Akho umntwana okwazi imeko yakhe seyonakele. Ukwela bafileyo selenzukune ekwala bafileyo. Uselemengu ziphethu selenuka nimbeke. I am the resurrection. Who I am, ulapha. It's beyond the repairs. But who I am is here. Mamela yebo, xa incwaba sibonisiwe. Ithi la iBhayibhile xa isisuka ngayo kula verse 25 isihla ke kube sencwabeni. Uthi wabulela akacela ne wabulela wathi ngiyabulela ngoba ndife and nalungulelo ndiwenza ngenxa yaba ukuze bakholwe because they've been traveling with me from town to town
ndenza imimangaliso, ndivusa imilwelwe, ndihambisa izikrwala, ndivula amehlo abakakholwa. Lo mthandazo wombulelo ndiwenzela into yoba bakholwe. Ithi ke ngoku wadanduluka ngelizwi elikhulu. Zithu ezi zinto, wadanduluka. The sound and the voice. He opened his mouth and he speak with a loud voice. Wadanduluka ngelizwi elikhulu. uJohn ke bese sixelele mzwa. He's the word. He is God. So uzazi zonke izinto zikaThixo indlela ezisebenza ngayo. Uyaqonda ngoku ilizwi lakhe lodwa alizoba enough ngoba libheka kwabafileyo, emntwini ofileyo osele ntsukune, osele nuka. Linida the voice. Intanduluko. Intanduluko kufuneka iphethe ilizwi lakhe. Because the power yovuko ikwintanduluko. Ngoba kaloku lo muntu uthandelwe. Ngela xesha umuntu bengafaka boxini ubethandelwa. Juzi siyamthandela. Afakwe theni ethandelwa. Now intanduluko iyawuthini? Iyomvusa. Ilizwi lona liyawuthini? Come out. Hey, what's up? Intanduluko iyomvusa kwelabafileyo. Ilizwi lona lithini? Liyomtikeri for him to be able to come out. Hey. That is why ithi ke uwaphume engcwabeni lasa. Bathi simanga usathandela. Isithandela. Ubuse ke ngokwena muntu wemveli ethandelwe uphume njani? Okay. He was carried by the weight. Bensolo nathi ku I am ayikho into engenzekiyo. Uvukile intanduluko ithani imvusile. Ilizwi limkhuphile engcwabeni, but he cannot move. Ngoba izithandelo zimqabangela. Remember biqala lanto from enhloko yophuma enyaweni. Uvukile, uphumile engcwabeni, ubanjwe zizithandelo zelabafileyo. That is why kwafuneka I am aphinda athethe ilizwi athi mkhululeni nimiyeke. Amen. Oh Jesus. Wadilishana nokufa, wadilishana nengcwaba ngoba mkhuphe engcwabeni, wadilishana nelabafileyo ngoba amkhulula isithandelo
zelabafileyo. Ulungeke ungavuswa lizwi likaThixo. Isithandelo lathi inyama, isithandelo likuvusile ilizwi likaThixo lakukhupha engcwabeni ukwi-land of the living, but usanxibe impahla yelabafileyo. Uthandelwe ngoku impahla yelabafileyo. Kaloku before I am akuvuse kubomi obudala ubufile. You were dead. Ingxaki ke ngoku kuvusile ukwelabaphilayo, but usafuna ukunxiba impahla yelabafileyo. Those wounds, this one has happened, kaloku nalena has happened. Oh yes, Jesus. When I am efikile, when ukhulula phumile engcwabeni, uvusiwe kwabafileyo waphuma engcwabeni, wakhulula izithandelo. 14 verse 6. I am the truth, I am the way, I am the life. Phuma ekufeni. The truth ikukhuphile ekufeni, ungaphandle engcwabeni, udliswe ilife. Because akwazi ukuphila kungangenanga ntoni, kungangenanga ubomi. Now walk, mkhululeke, nimyeke ahambe. Walk ke ngoku besethile uprofethi. Ntoni wathi inyaniso. You cannot lie ke ngoku, because lies zibelonga kwizithandelo. It's a reflection yesithandelo. Into kube ngumntwana kaThixo ungakwazi ukuyimela inyaniso, ungakwazi ukuyithetha inyaniso, ube liqotho. Usesithandelweni kufuneka ukhululwe isiqabangelo. There is a way. I am the truth, the way, the life. You cannot separate them. Awunathi ndisenyanisweni ungabisendleleni. Awunathi usendleleni ungabisebomini. You cannot separate them. Ayiphazanywanga into bakwiline eyi-1. Athi I am the truth, the way and the life. Kwisonto ayiphazanywanga. It's because akunawufumana inyaniso ungahambi endleleni, ngoba inyaniso le yindlela. Awunathi ndisendleleni yelizwi lobomi. Sithi
ungalali ukwithwe kube khona ungalali kube ne-nightmares. It means you are bound. Isibhakelo 7 alawu inyaniso ibukhulu. Spend 12 minutes kunye nam so that you may know them. The reason yentoba ungayazi inyaniso kunayo ne-12 minutes. Inamandla inyaniso okukhulula. But wena akuziniki ixesha lokuyazi inyaniso so that inyaniso izakwenza umsebenzi othini wokukhulula. Usibona nantoni ukuba uyayazi inyaniso? Uyabona wena uThixo. Uyabona wena uThixo. Ebisi nawe kwenza kanje. Uyabona ubunje namusi bublack. Uyazibona ngokihlobo mbitshe ngalo. Kugcwele reflection kaThixo nje. Kugcwele reflection kaThixo. And the more uThixo ekusebenza, the more ku reflect yena, the more ekusebenza, the more ku reflect when uyathini uyancipha. You are no longer living on your own. Nansabi ingxaki khona. Because once inyaniso wayazi ikukhulula ngoba iza kubonisa u-A, B, C, D, E, F. Kunezinto engazokuvumela kuso. Kunezinto engazokuvumela utata xa ethetha wathi usinisiwe ngumntwana kaThixo. Seke wombive ethetha na. Why wena ungakubeni mina othi ndive uThixo esithi lonke yodwa yento ungakubeni mina uthi uThixo uthi ichaza into yoba akunayo ne-12 minutes. Ngoba sibonile nje into okwazi ukuyenza nge-12 minutes. Njengoba ungathi ube dedicated, ube faithful kula 12 minutes. Ambona uThixo. Ambona uThixo. Abamqonda I am. Sezenzile zonke zinto because he's still in the flesh. And he is still operating under the law. Yes. Usene boundaries. Zantoni the law. That is why a man who confront ngokomthetho kaMoses. Ibingamelekanga ihamba ngohlobo, imeba ihamba ngohlobo. Phela ke ngokuside siye manje. Musangishumayeli ndiyashongathela ne. So maside siza. Kuthe ngoseningapha ecaleni nje. Nibaleka nto bendinigqibeli lapha phakathi. Niye nitshone speaking. Anjani abashumayeli ba. Maside siye phama. Matthew 26:29. Bese simane mosuzixhaphazela ezindawo. So baba yebe anyuke. Abheke eJerusalem. Ngemini yomthendeleko. Abheke eJerusalem. Ngexesha lomthendeleko. Uyohliwa iPassover. Sivile into ba hey. Kule chapter iphethwe yatshintsha ilocation. Sava kukumbuzo ungathanda
sisepasikeni ke ngoku. Oh Jesus, I think angifundele kanye kule ndawo behleli etafuleni ebulela for isonka abanika Thabathani nihle asikho phayana ne akukho nje into endifuna sibone. Verse 26. Bakubona ukuba bayadla ke uYesu wasithabatha isonka wathi akusikelela waqhekeza wanika abafundi wathi thabathani nidle ngumzimba wami lo. Wayithabatha nendebe wabulela wabanika esithi selani kuyo nonke kuba ligazi lami eli lomnqophiso omtsha eliphalala ngenxa yabaninzi ukuze kuxolelwe izono. Seyile emnqamlezweni seliphalela igazi lakhe akaphalali. Kaphinde ufunde Tata Madikana uthini ngokuYesu apha. Athi ke 29 lithi ke kuni andisayi kusela kwesiqhamo somdiliya. Funde zakhe sokubo sifunda. Ndifuna sive mhlawumbe sive la nto yesayithethileyo baba. Bakubona ukuba bayadla ke uYesu wasithabatha isonka wathi akusikelela waqhekeza wanika abafundi wathi thabathani nidle ngumzimba wami lo. Wayithabatha nendebe wabulela wabanika esithi selani kuyo nonke kuba ligazi lami eli lomnqophiso omtsha. Lomnqophiso omtsha baphi akumnqophiso omdala. Itshintshiwe kaloku ilocation. Okay. Ayiseyo leya yomnqophiso omdala. Bakwi-upper room ngoba kwigumbi eliphezulu and akukho wonke umuntu phayana ongamrecognize uYesu as inkosi, as the Son of the living God. Akukho umuntu phayana ongenabudlelwane kunye naye. Phayana ukunye nabafundi bakhe. Nalo uzambitreya sele uthe uzibona uboniwe kodwa akhawulele nto uyenzayo yenza ukhawulezise waphuma wenqa. So nguye ngokune-11 kumnqophiso omdala ngexesha ya ngexesha lomnqophiso omdala simvesithini Tata Madikana. Kuba ligazi lami eli lomnqophiso omtsha eliphalala ngenxa yabaninzi ukuze kuxolelwe izono. Oh Jesus. Khawume ngodlula ngoku. Into endijonge kuyo yile yokubana lixesha lomnqophiso omdala. But yena xa ebanika uthi selani ligazi lomnqophiso omtsha ophalalela ligazi liphalalela abaninzi for uxolelo lwezono. Uyabangenisa ayikenzeki physical. Uyabangenisa ngokukakamoya. Oh Lord. Bangena kwi-new covenant ngexesha le-old covenant. Oh my God. Because of the location is no longer in the Old Testament. Inyukele ngenhla. Ngentatho ya spiritual, bakwi-spiritual realm. They
spiritual realm. Manbuye boss ndi. Akaka uthi umzimba wami waphulwa awukaphulwa. Hey, Nkosi. Physical usaphelele. Because kaloku khona umuntu oyivezayo lento kwincwadi yeRevelation. Uthi imvana yakhelwa before the foundation of the world. Uba ngenisa khona ku before the foundation. Ingxaki singena kumnqophiso wanganeno. Hey! Hayi Hayi man. Nkosi yami khayiphinde mama. Bakwixesha lomnqo ithetha loo nto. Bakwixesha lomnqophiso omdala wabamuva qala wabasa kwigumbi eliphezulu. Kwigumbi eliphezulu wabadlisa umnqophiso omtsha. Ose ile lakhe igazi ngelele lemfu ngoba phaa ezantsi kunasetyenziswe lemfu. Kusetyenziswa ntoni? Ilemfu. Imvu kusaphethwe latakane limsulwa. Abasaboni noba imvu ifikile. Le ibirepresenta lelata basahlele takaneni kodwa imvu ifikile. Imvu ifikile basahlele takaneni elimsulwa. Kanti the holy lamb selifikile yathatha bayo. Oh my God, kesingahambi nento ezitrendayo babe siyazibazi. Jesus. Waba separate, waba to set apart and consecrate them. Ebahlambi nyawo, because they are about to enter the new covenant. Before the foundation of the world, phambi kokuba ihlabathi lisekwe, sele yaphulwayo, sele laphalalayo ngemiselelo gazi. Forget about telling me zanibona li physical. Uthini ke ngoku? Kuba ligazi lami elomnqophiso omtsha eliphala ngenxa yabaninzi ukuze kuxolelwe izono. 29 Ndithi ke kuni andisayi kusela kwesi siqhamo somdiliya kuthabathela kweli xesha kude kube yimini sukuba Suba ndisisela sisitsha. Nobe suppose itsha. Akekho omnye Sukuba ndisisela nathi nani sisitsha ebukumkanini bukabawo. hayi kafunde nawe uyithini le yaku 29. The next time we drink this, I will be with you, and we will drink it together with a new understanding in the kingdom. In the kingdom, once you enter the kingdom, awuzobuselele simple. Okay. Uzawusela the real blood. Maya yina mayisuke. Ngoba when esithe emnqamlezweni sisemnqamlezweni ke. Oh yes, Lord. Sihlile phakathi apha physical. Yes, Lord. Sisemnqamlezweni ke. Wena sithe emnqamlezweni bawo. Ndiyawunikela kuwe umoya wami etempileni. Lakazuniki khusela.
kwelitala while kukho abakhonza kwelitala ngizamana falani Sure. while kukho abakhonza kwelitala kukho abangenalungelo lokhonza kwelitala bakhonza kwelacala. Oh my God. Iphelile le altar. I have opened the doorway inside the kingdom. Kulapho sizayisaka khona le ndebe. Sisele intsha ebukumkanini. When everyone has entered inside. Ingxaki abazalwane basatshela ngapha. Inkosi yami ivuliwe sami. You. Each and every year sisithi iPasika siyitya ngapha. Aside singene, that is why yofika siphinda kaloku kwelitala akutibekho kukwicycle ethile esijikeleza kuyo akuhanjwa kaloku apha kuyajikelezwa. When the door was open, it's for us to walk and continue to walk on the truth, on the way, on the life. Akukhona mnyazwa ubawo engezingam sifika nini kubawo nomoya oyingcwele ngoba kaloku uYesu waseNazaretha esihleli kuye kulowa ngapha. Oh, Jesus. Kulowa ngapha. Ake sishileni incwadi siyazi sizokwazi ubona kahle bawayi kufuneke qala ka-operate ngapha. Incwadi yamaHebhere chapter 2:14. Hayi manje sifundela lena sifundela kanene ngishumayele. Yashwangathela. Okay. Funda ke Tamatix. Mayevele chapter 2 verse 14. Ekubeni ngoko abantwana abo bengamadlelane nayo ngenyama negazi. Wathi naye ngokwakhe kwakunjalo wabelana nabo ngezo zinto ukuze ngako ukufa ambhangise lowo unamandla okufa. Oko ukuthi umtyholi lo. Hallelujah. Ekubeni abantwana beyinyama negazi sithi ke apho Yeah. kwafuneka naye athi two part of the same abe yinyama negazi. Kwentala ubesazofana nathi ezosidemonstratela ngoba kaloku thina sisezaqhubeka kweli lizwi operator kwilizwe likamoya kodwa sisanxiba inyama negazi. So you have to demonstrate. But how do you do it? Usekwinyama negazi kodwa ungaphili ngokwenyama negazi. Oh, Jesus. Kuthiwa wamphangisa lo wathi ngokufa kwakhe phakwidoway ngokufa kwakhe emnqamlezweni wamphangisa lowo onamandla wokufa ukuze abakhulule bonke abo bebephila benoloyiko lokufa. Ngexesha le-COVID-19 kukho abangabulwanga yiyo babulewe yi-fear. That is why umfuthola sithi now we have not received the spirit of bondage to fear again. Samkele umoya wakwenziwenyana esithanduluka ngawo sithi Abba Father. Uthi umoya wethu ungqinelana nomoya kaThixo that is in us, that we are the children of God, but not just children of God, but the heirs together with Christ. I
Ayiyontetha yangapha ke le. Sesingapha ke ngolasithetha ngolo. La moya ufumaneka kwentala kaloku. Oh Lord. Wamkelwa ngapha la moya. Bathi for indlela eya kula moya idlule egazini. Idlula kumophiso wegazi. Uzibona nanto akukawena ungene kwelacala. Akukangeni kumophiso wegazi. And akukawena uye kwelacala. Ngento yokubana ungazaliswanga ngomoya oyingcwele. Uthethe the language of a covenant. Okay. There's a language. Uneminyaka usindisiwe, but akukayithethi language ye-covenant. It means ingxaki phaa kwi-covenant akukayidli intsha ebukumkanini bukaThixo. Usayiva nganenapha kuwe ikheknayikawi isavalekile. Hallelujah. Usadla ngapha wena. Oh Jesus. And when ungenile emnqophisweni ayikho nalento yenzekayo funeka sikubeka isandla. Yes, ilungile right. Yoba sikubeka isandla ukuze wamkele umoya ingcwele uthethe ngelwimi izinto yenza uwedwa endlini. Because when you pray, you speak it as a covenant. You speak it as a kingdom. And that the spirit of the kingdom fills you. And you begin to speak the language of a covenant. Oh Jesus. Oh Lord. That you will mopis. Ngabangene emophisweni noThixo. Siyababona ku-Acts chapter 2. Yeah. When imini ethi ba instructions. Yes. Kwi-apha lokukhange bavele babe bethu apha. Uyavana indlela ethile. Izawudibana nomuntu ethile ethethwe manzi. Nibuze kuye. Nifumane i-direction. Xa nifika nifumane umnikazi ndawo. Nithi inkosi ithi. Those are the instructions, and we hate instructions. Yeah. That's a reflection. Yes, standing. We hate the instructions. Umyalelo. Bakuthiwa sukwenza ngohlobo. Hamba ngohlobo. Uyafumanisa into umyalelo ke. Awutshintshi kude kuthiwe tshintsha. Nantsi ingxaki ngawo. Uzawuhamba ngawo namhlanje, uhambe ngawo ngomso, uhambe ngawo ngomso kwisuku lesine. Hayi wethu. Sowuthini wenza ngale yakho indlela. Umhaso ke. Une-instructions. Une-instructions. Ivuliwe indlela. Hayi ba. Andisayi kusela namhlanje ndiyaqhubelisa. Yeah. Hayi khawusixelele uba namhlanje ulowawa lo nyaka phela ndiqhubelisile. Yeah. When you pray, Andisayi uphinda ndiwusele apha. Uphinda ndiwusela apha. Yawusela umtsha Yawusela umtsha. ebukumkanini bukaThixo. Ebukumkanini bukaThixo. In the kingdom of God. In the kingdom of God. Ngoba andisekho nganeno konqamleso. Ngoba ndisekho nganeno konqamleso. Ngelili kaYesu igazi. Ngelini kaYesu igazi. Ndizingenela ngokwam kwingcwele kangcwele. The blood of Jesus Christ has made me a priest. The blood of Jesus Christ has made me. Revelation chapter 1 verse
verse 5. The blood of Jesus Christ has made you a priest. The blood of Jesus. Awusangenelwa ngu-Aaron. Oh, Jesus. Why ke uzawufuna into yobana uyawuvanga utata umancane ilizwi ngintsawo? Why uzawulinda intawo kumumfundisa Shumayeli ukuze uve uThixo ethetha? Isibani baba. Oh, Oh, Lord. Sishumayele kahle ngithi. Yini nokhaba banga nganishumayele. Oh, siyabonga. Oh yeah. Bendizoswangathela. Oh, Jesus. Uthalala babosana. Tena nana. Ukapali ya baboseya. Besetelele bebosaya yaya. Yaya yine yana ya baboseke.